Perkenalkan, nama gue Ariel. Gue adalah NPC Indo yang sedang bekerja di Jepang. Ini cerita gue. Makan es krim di Jepang tiap hari sampai sakit tenggorokan atau batuk-batuk. Day 2. Tempat beli es krim hari ini di 7-Eleven. Nama es krimnya Azuki Monaka, yang artinya wafer es kacang merah. Es krim premium dari 7-Eleven ini harganya 321 yen atau sekitar 35.000 rupiah. Harganya lumayan mahal, jadi gue paling makan es krim ini sebulan sekali aja. Namanya wafer, jadi tekstur luarnya crunchy, dalamnya kacang merah dan es krim vanila. Dulu gue pernah ketagihan es krim ini sampai beli tiap hari. ご視聴ありがとうございました。